Naisidi ko teibo haino hai twi tormani mar wngsuk oro. Thaisingo aswk kwrwi tabuk se tei bangwi nai naidi. Tei se khe bridge rok khna khe. Ba o panthor phaino twi lomjak. Mar wngkhe yang BBC tongo. Chu mar wngkha bari rok hwnma rok. Baya song norok nugwi mankha na, tabuk hwnkhe BBC o chini Takarjala BBC o bathalaijak tamo khe hostel ni borok rok, twi pungwi nai pura mar wngsukha khe ah jaga ni student rok no rung bai naharwi tongo nwng norok nugwi. Cholo, cholo. Ma sor cholo se. Tamo, tamo, gori se, gori se kanjak ko. Tui. To, umda. Gori se kanjak ko. Gori bai, gori bai, mane. Mar nongkha. Nugwi. Oma, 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 oma. Omo, omo, twi bangmani. Omo je somosya. O school sasuk twi lom tong sio. Khi tongbai khe tongna. Omo aswk twi pungna re, hostel se aswk pungwi thangkha. Ba, dokhini school se khaka, totora jora khe mara kha bwle. Sugi saka kosokjak. Oh. Thuk bwle khe mo, o ma, o borok se nahi re. Ih, ko borok nahi re, bai khe ma thangkha. Aske sukha. Twi se khakla totora jora wngwi tong sio. Twi se totora jora. Mara khe boloro dokhini school o twi lomanya yang phasing naina gari. Twi bangmani onek mar wngkha. Hostel wngwi borok no talangwi thangbai kha tabuk, nugwi mankha na, ri rok twi laijak. Yang nahi re. Twi mar wngkha bo. O school se totora jora twi wng tong sio, hwnkhe je oro wall nukha na norok, wall nugwi mankha na iko nahi re. O wall wall se pura par wngnai khala tamba nahadi. O wall wall par wngnai la sama twi watwi ni aste. Mar wngkha bo oro kheto se do, kheto, hwnkhe kheto ni se bisingo ma onek ha kuchuk se. Twi. O jaga rest khaijaknai rok ses. Dokhini school se waisa totora jora wngnai ja doktor ma. O, ang yang siwan la he. Maliya. Yan he re, dokhini school o se busuk bangwi tong he re, iko. Bang mani. Twi. Yang o swng nai re bujara tiki hima tong. Omo o jaga pukhiri tongma se tola o. Onek kuthungma se, kuthungma se saka ma ka saka twi. Mar wngkha nai re. Twi le record kan phaikha oro. Dokhini school pura chop, hostel chop, yango bo twi kupulung nai re. O, tabuk hwnkhe Holong school phaising chwng thangwi tongo, tang khe Dokhini school bai Holong school gana gana no khe. O jaga Holong school o bo twi bangmani, o, student rokno o jaga ni bo baksa talang thangbai khe guardian rok phai nogo khe nugwi manana norok mampli. Oroni pukhiri, oro o pukhiri ni ak kwma bai khena. Kwthang kwrwi. Aro ko ta bike o asa hapti nai bino ke. Bokong bai jimu na. Twi koso ka habo na ta. Ya nai la ui simlang se. Ei nok se naising nai nok tangka. Aja nok malik kharjak. Oro, oro a pukhri. Oro sa khobanya. Ei oro o ahalo khobaikha. Ya tirang tirang ti karo kai. Oro, oro, oro ti kisa kuthuk boro twi habre na. Oro, oro teha kuthuk bo twi habre. Oro, oro tei kisa basi kha, oro teisa hapung kuchuk bwla. Tei kuchuk bwla oro hwnkhe yang khe ses wngkha ta. Twi yango kuthuk phano yang twi mar wngkha ta. Twi. Oro mai busu si. Oro de. Oro twi puja kheri twi. Ses wngkha ta. Mui mai rok ses. School askal twi lombai ses. Tho, phirok di. Aram lage na tho. Are. Omo khe Dokhin hostel nugui mankha na twi kwbangma je nuhurwi tongmani Dokhin hostel ni bwrwi rokni hostel tabok khe omo khe school borok nugui mankha na naisidi bangmani. Kochogwi thanglaisinai mato. Ba, ma khala sa khemo. Hwnkhe oro khe Dokhin hostel ni student rok hostel o tongnai rok nugui mankha na. Bongno room bai se ma tubui yang yang borok kwbangma naisidi. Bongno naisiklai ma tonglaisio. Twi kwbangma bwla totora jora wngwi tongkha o jaga se je math o se aswk totora jora wngwi tongkha khe bisingo bo hapsinai no tangkhe obo harung hai wngwi tong bwla. Hapungo se kai thangkha khe harungo to twi bangsinai no mar wngkha ta. Thani dek rok. Dek kosokjak hinde. Dek kosokjak. Tai balting bo nok to. Nugui mankha na Takarjala o bridge o oro thana thuno se teisa khe lomwi se thangkha mo tei kisa twi bangkha khe tuphano komya khe twi thangrwrwk phairwrwk omo hai mang nukho nugui mankha na norok twi kwbangma.